Tampaknya acara condong. Berikut kita lihat 50.000 petas dari Bang Unyil, Dacin Pilubang, jo kawan-kawan, minta lagunya Cayie, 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 ya. Sanan cayie ka Bang Unyil. Cuma tatalua agak cayie saketek ya. Iyo, nah. Hah? Teh talua untuak sia ka Bang Unyil? Hah? Untuak Inel. Leleh tu, Inel. Ha, terima kasih, Bang. Ndak, iyo bantuak Inel ko malah ka namo Bang Unyil. Pailah ka Pari Eroh je, Bang M je. Eh, cayie, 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 cayie. Ha, tu, 50.000 petas dari Bang Unyil, Dacin dari Pilubang, ya. Abang Boy. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan dalam hati. Tanang-tanang lauik Sibolga, kapa marapek ka muaro. Sanang-sanang dunsanak nan tingga, ambo barangkek naiak Honda Mio. Tower lai nampak apo, Boy? Terima kasih, Bang Boy, Pak Didi, kami lapeh jati masuci bakon jadi ya. Selamat jalan ya. Tanggal 20, tanggal 20 jangan lupa, Boy. Kito di Gurun Sungai Tarab ya, Batu Sangga. Tanggal 20 ya, minggu buko. Ah, ya. mulai pasan Dacin jo Bang Unil, dek parangai sa Inel cayia, ya. Pandanglah kabuik kambali ka diak piliak ka adat ladang dunia, ya. Ndak salah di putangan, ndak sasek di jari manih. Mangganggam tidak, marok pun tido, lalu ko Dacin mangko ka tahu. Nah. Dek sa Inel cayia, ya. Lanjut. Di Daipi. Oke, masih bersama DJ Ramon. Ko pasan dari Daipe, Tok Mangiang, ndak rancak tu suaro urang Solok. Urang Biaro lah katek pasan dari Daipe. Iyo lo. Ganti, ganti, ganti. Iyo lo lah. Iyo lo lah. Aku sempat nak lopeh dari urang Solok ini, iyo, iyo. Bahkan tu ndak rancak suaro urang Solok dulu. Iyo lo lah, iyo. Katek urang Biaro dia. Cici, satu kata untukmu sayang, bukan Daipe. I love you. Ini lah mana Pak Boy. Yalah, lah. Ha, lanjut. Cayia, Bang, cayia. Bang Uti, apo lah Bang Uti? Iyo, ko papa baru jago ori ko. Oh, Bang Uti. Bang Uti. Makecek urang Solok ko nak kajak Solok lah. Ado ngandek Bang Uti kukuk urang Solok ko liak je yo. Baitu pasan urang Pilubang yo. Kecek urang Solok liak dulu yo. Inen. Kecek urang Solok liak dulu yo. Lanjut. Sumatera Sumatera Barat. Dari kanan, bagageh-gageh, dek urang manjapuik, bagendong lalu, yo nan naiak rumah, disangko hati, kalalok sanang, biro garejo. Di Tae Baru dia, Padang Parik Panjang. Payakumbuahnyo di Blok M dia, di Padang Parik Panjang namonyo. Acara malam bagorak, urang nikahan. Bawa saluang malam. Di ma tingga Andi? Salam dari Payakumbuah, Sumatera Barat. Naiak Mama Gauri baliak, iko pasan dari Papa Gauri. Nan mano Mama Gauri ko? Oh, kalau ko Mama Rafa, beda. Papa Gauri ni masuk putra apa? Eh, itulah ya. Lagi Mama Gauri, pasan Papa Gauri ya. Anel? Ha? Indak ka rumah tadi, Ko pakai saluang namonyo, dah. Saluang oyak namonyo dah, Dandi. Anak dendangnyo duduak bantuak tu sajo. Alhamdulillah, makasih dah. Makasih, Bang Rusli. Pasan dari Putra Batam, iyo bana rancak suaro Mama Gauri, yo. Patuik barubah lai dek ka urang Solok, yo. Bakatoan buluak asal urang Solok je nyo, yo. Ni Mama Gauri baliak, yo. Lain udah ide sayang di gambar. dipandang Bang Uti sayang den dinyo. Ineh udah nangih, ineh lewat lo gurau lo. Jan masuak ati lo. Baracin, isi batanyo, baju pecah kotak-kotak, sia namonyo, yo. Baracin, tolong babicaro. Terima kasih. Ya, cayia, ya, ya. Nah, berikut dari Putra Kota Tinggi, tolong Ci, minta lagu Penjaro Cinto, ya. Jo rombongan, salamaik bagurau samalam suntuak, salam kabake nan basamo, dan salamat manempuh hiduik baru untuak kaduo mempelai, ya. Ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito minum kopi, bagurau kito bagurau, mampaarek tali silaturahmi, ya. Basaba Uda Suki, ka palayaran sudah iko, mairiang pulo kandak ka pitok, jo tali lapuaknyo basaba pulo, ya. Palayaran itu deko, baru kito tali lapuak. Bitu. Ini Bang En duduak situ, comeh, Mon. Nah. Malam apo ini lagi kuleh? Yalah sakik ati nengok dari teh. Email ka baradiak tu, mangagori, balik. Ah, ya, itu, itu, ya. Bagi tu datang pis email tu. Iyo, tu dah badan duo tu batingga. Ah, iyo, itu dah itu salah. Ya, dah itu ndak manenggang pulo, ya. Samo ni Putra Batam, sakamik urang Solok, bakaton suaro guru. Urang katinggian badan duo pindah. Batangga urang biaro, ya. Ah, iyo, ya. Kena barajaon lah, Putra Batam tu. Ayo, tu. Ah, udah ke muka tu. Itu, itu aja. Ini, di mana sakitnya? Ah, di sini, ini sakitnya, ya. Duduk, duduk dah. Ah, lagu Penjaro Cinto. Nadanya. Kok raso. Onde, ya, ya. Ah, kecek Putra Kota Tinggi, tolong pakai saluang lagunyo. Baru ke Bang. Bisa ndak pecah jo laguang itu, ya? Ayo lah. Ya. Iyo pakai saluang tadi. Ya, iyo pakai saluang sajo. Apo? Ah, kalau kalabiahan mudo-mudo, banyak saluang di bawah. Lain. Itu di ma makan? Di Cis. Ah, ya. Kan niak apo ini, niak namonyo. Cubo minum dulu tu. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pastilah den masuak pinjaro. Kok ado cintonyo sampai den malajukan, pastilah kini ko udah dalam tanah. Barangkali hati udah diburi, agak tametong pulo, maafkan den kali. Alah barulang kali hati udah diburi, agak tametong pulo, maafkan den kali. Nantikanlah Andi Dai, nantikanlah. Mantap, Bang. Saluang, Bang. Pasti balaku. Kok jauah dan udah lai bisa barubah. Biakanlah denai mancari nan baru. Kok mungkin basatu, tak mungkin sangat balaku. Jadi, terima kasih. Ya. Ya, Bang Unyil, sarato jo Dacin Pilubang, gurau sampai di situ dulu, talantuang ka naiak, tagisia ka turun, di lapiah satangah duo tu. Terima kasih, Bang Unyil. Ya, Pagurau Pilubang, Dacin, selamat jalan kami ucapkan, semoga selamat sampai tujuan, ya. Terima kasih, kadang-kadang. Lanjut, Ci. Bawa sajo tu boleh sudah lagi. Ayo, ari lawan tu pecah tak boleh lidi kalau siko. Kalau pasai, ayo, lawan tu dah. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pastilah denai bawa Bang Uti pulang ka Biaro, walaupun jauah bana manjapiknyo ka siko, hatilah tatuntuang, onde ka baajuo. Nan ragu wak, nan rusuah dek awak jo Bang Yori. Tibo di siko, guraunyo bantuak kuciang dibao lidi sajo, yo. Ci, iyo namo Ci baok Bang Ite ka Biaro, yo. Untuangnyo pasan Putera Batam, yo. Kok iyo lai diak bacopek lah, usah digantuang lamo-lamo. Kok sansai bak kayu mati togak, cinto dek Ite ka Cici juo, tiada duo. Ande, ande. Ha. Sakironyo Bang Uti den baok ka Biaro. Siang malam lai ka didendangan, kalau lah tibo Bang Uti iyo ka Biaro, oi nyampang lah mati, kok nyiang ndak ka dikubuakan. Ci, ndak Abang Ute tu ya. Kalau Ute tu Universitas Terbuka tu ya. Ya, betul-betul tu. Ah, Uda Ite ya. Kalau talangan Uda Ite patut Cici kata kau ya. Nyampang ka dibaok Uda Ite ka Biaro. Kok mati dibaok di Biaro ndak ka Cici kubuan tu. Ya. Itu pun aja lehnya ya. Kau panggang itu. Ndak bakubuan dia lah. Sakik perutnya. Dapatkan hatimu sakit. Di Parik Dalam, Blok M. Mas Wardi. Oh, Putra Batam, iko Daen Parik Eroh, iyo bapasan tingga iko, ayo. Mambona ko Putra Batam, minta izin ka tuan rumah, dek. Iyo, torogak pun nak bergetar aku, ayo. Ko Bang Karabik katibo nampak awak, kito kumpa bonang lah, ayo. Aduh. Dia Putra Batam, tolong cepat, paling jangan. Bergetar, ya? Bergetar. Lah. Dia goyang. Putra Batam. Ini lah turun, ya. Jangan lapuak, jadi kau diminta anda. Oke, Limau, masuk ke dalam ya, Oto DJ. Silakan merapat dalam ya. Abang Ipin, mainanlah bakandang, ado Putra Batam dan Fairuz malam ko. Bialah guntiang abuak, bialah guntiang sayang, namun sayang den lai tatuntuang juo. Alah, barulang kali hati den Minta taetong pulo, Koto Tinggi sayang nan ko. Alah, barulang kali hati den Sudahlah, panjang-panjang. Cici, nanti ka dituka bantuak guntiang rambuik Tete tu nanti, ya. Dulu kan ineng mantan ka salon tu, ya. Bantuak guntiang sayak dibuek pulo, ya. Jadi, bisa ka Cici mantan Tete leh, ya. Bantuak a katuju dek Cici. Nah, pasan Putra Batam, ya. Lanjut, Ci. Dek Bang Fairuz, oi, dangalah kini, rang Koto Tinggi bakandak lagu iko. Abuak Bang Ipin, oi, ka disabuik kini, ka dicukua dihanai kasadonyo. Alah, barulang kali hati den lupo. Oh, tampak licin tu tujuh ni. Ci, iko Daite, Ci. Ndak wan jambang doh, ya. Beko botak, beko mirip jo jambang nyo beko, ya. Salah lo Ci kok, ya, ya. Ha, oke, Ci, ya. Lanjut, Uda Ite sayang jo jambang. Kecil putar dulu. Ci, panjang lagu iko, ya. Botak licin katuju dek Ici nampaknyo, ya. Ha. Kiro ciek lai offset pulang jar, ya. Ha. Runtuah dek kupak di soko. Ayo. Bisa sambuhan. Apa ajar offset bola? Sabun pulo basongko awak ni. Sakironyo ado undangan nan bacinto, pastilah den baok Bang Iti pulang ka Biaro. Ayo, Mas Safiatun. Walaupun adonyo tampek den mangadukan, pastilah kini ko Bang Iti dalam tahanan. Sombong bana dah karati, Abang Yori dari Kukuno. Takon panyakik beko mau besawan kuno. Ayo, nak, pandai kata dana. Ayo, ya, tani, baboni, makan dan kuno. Iya, benar, Bang. Itu abang Ewen bagus tu, ya. Ado kucing beliang tadi. Ado bandit tadi tu, bandit tu. Berarti, buang lah, buang kota tu, baik. Masuk dalam, ya. Duduk di bawah, ya. Bergetar gitu, kan. Bang Iti, iyo, nekan lai datang, kamalai pangana ka pito ai samalam ko. Kok iyo sabana Bang Iti tadorong sayang, oi, jan sampai lupo beko basalam baduo. Nekan indak lah paralu, iyo salam barisi. Asa lai basuo, kau baik sayang ko, baitu Lagi ya? Ci. Ko pasan ka Ci, ciek pasal Putra Batam jo Dai Ti, oke, ko ya. Sapo-sapo yang Abang Junan jo Dai Ci, ya. Ibo wak jinyo, nomor lah koneh pulo dan nak dendang sado. Baik, agak cek udah tadi. Udah tadi. Apa panjang lagu ko untuak mangiang, ya. Yo, pasan baliak ka tuan rumah Putra Batam, yo. Yo, lah kabar getar kito malam ini, ya. Ko Pak Kandi pasan tu, ya. Nyo banyak mahkota, ado Kucing Piliang, Abang Wery Agus, yo. Ado Pandit, balakang dia. Banyak kota, ya. Putra Batam, yo. Tanyo ka tuan rumah, ya. Ciek jo denai sajo, Bayu nan indak barubah. Nomor HP denai iyo lai rusak sajo. Baa nomor bangunan ka batuka. Apo blokir bana iyo nan tak ado. Jauah bana bana mungkin ka subarang aia. Baitu bana Bayu nan iyo samangko. Pandai tarimo kasih, iyo tanah dunia. Sayang surang lai bana iyo pangananyo. Lah sapaco kian jo Bang Fairuz. Suko dendeng nasiak baduo. Nampak dia dah ada buat terak urang deh. Tahu kami Abang Fairuz salamo ko deh, Ci, yo. Iyolah kacau Bang Yunan tu, yo. Sapaco kian kiro baduo. Ah, Ci, itu ka dapek namo sajo Bang Yunan, yo. Nan cinto tatuntuang ka subarang aia, jo dendeng masiak subarang aia Bang Fairuz, yo. Nan Bang Yunan ka dapek namo, apo jadi unjuik sajo sinan, yo. Baitu dendengnyo, yo. Ha, lanjut. Ci, iyo mungkin ini, Ci, yo. Waktu baguru jo Bang Yunan, pantunnyo tu ka Bang Yunan, ka Bang Yunan sajo. Cuma salamnyo jo awak tu. Oh, waktu guru pantun ka Bang Yunan. Iyo, salam jo. Salam jo. Salam jo Pak Yunus. Lanjut, Ci. Indak basalam sajo, iyo jo Bang Fairuz. Mantara pulang kan Bang Fairuz. Baitulah bana, kami lah baduo. Ka subarang aia iyo baniaiknyo. Kalau boncang mungkin ya, boleh. Ci, cubo Cici caliak Abang Yon. Mandanga subarang aia tu, agak mangarunyek kaniangnyo, mungkin sapaco kian pulo kami dah. Ha, Bang Ci, yo. Bakorik kaniang nampak Putra Batam tu. Kalau nyo Abang Yori ndak katuju anak dendang, nyo katuju maoyak anak dendang sajo. Sudah putiah bana itu agaknyo Bang Yori, lah maoyak badai titi karajonyo. Nyo ka matiah tu angin yang baitu lah agaknyo. Tarimo kasih sayang, iyai angka panilo. Cubolah Abang Yori maoyak agak saketek. Buliah ka ganti tu angin yang ko agaknyo. Oyak Abang Yori. Hantikanlah, Uda, hantikanlah. Hukum karma ka Uda pasti balaku. Nyampang sayang Abang Ite iyo barubah. Jatuah murai iyo incek Iyo janji jo Cici ndak, ya? Hati-hati catok murai. Nanti video Bang Fairuz kaluar nanti tu, ya. Murai catok. Nah, berikut kito lagi hendak ado suki dulu ka pelayaran kito, ya. Ombak tenang angin selasai, hujan taduah labuik pun tarang, ya ndak? Buliah ndak lopeh orak lo keyboard kito sabanta, sudah tu baru kito tali lapuak sudah iko, ya. Nya, tu keyboard sosak ulu hanya, ya. Sabanta, Bu. Ayo, ayo. Alah. Assalamualaikum. Ci, kalian baju urang Solok? Oh. Kalau ceko gagih ajo, Ci, iyo kan dicatok murai jo nampaknyo dek ite ko, Ci, yo. Baitu pasan Putra Batam, yo. Yunan. Ci, baa dek ite ka maninggaan urang Solok, sadang lunak badan kini. Mungkin urang Solok ka kamba anak mungkin. Pasan ka Bang Yunan ciek. Baa ka lunak Bang Yunan, lah tigo kali Inel ganti pempes, ya. Pai kalua. Ayo kacau ampun. Uda Suki banyak tu, ya. Imbau Uda Suki. Lah, salasai lah masalah tu. Salasai lah masalah tu, waduh. Kami nak soto. Iyo, gaul lah dia dah salasai. Saya nak dah ada soto. Pasan dari Oh, tanggung jawab Uda. Dah. Kok batambuah, batambuah lah Uda. Tapi kewajiban Uda keadaan gunjang lapuk sudah, Pak. Pernah di dalamnya dah, dah. Hei! Oh. Bujang Lapuak, ya, lagu beko, ya, jadi saba. Iyo, pangalaman dek ite ko nampak ajo lo, ya. Jadi lah izin Inel lah, batambuah, batambuah lah dek ite, tangguang jawab jan lupo. Ko naiak. Oke, Ci. Ayo, lawan. Tembaklah rudal Irak ka batuak Bang Iti. Dek Uda Suki nan bakandak, duduaklah baa, arek-arek ka palayaran mamintak kini lai banyak, bakandak lagu basamo kami manendangnyo. Uda Suki. Undang lah pakai cincin, dia bisa Suki. Alah, Ci. Manyalang pantun dia. Layuan bana Uda Suki pantun dia. Angkek tangannya. Angkek tangan. Hah? Eh, Uda Suki ko Abang Ucok di mana, Bang? Aku dah rumah, kecil tu pandai gurau. Ulang lagi, ya. Uda Suki. Nan ragu kami kecek Putra Batam jo Gayon. Baa dak pandai bagurau kini ko, takuik jurang rumah. Biaso digurau nan lain, batuak ramo-ramo pitih Bang Yori ka muko ko. Baiak di Payakumbuah, potang ko di Mudiak je nyo, ya. Labian gini, Bang. Ha, oh? Double, double. Uda Suki? Oh, apo? Gayuang basambuik kato bajawek dari Bang Yori, ya. Putra Batam, iko dek di kampuang Bang Yori, ya. Itu dia sogan Bang Yori. Tapi kok izin bergetar nan Putra Batang minta, buliah aja. Minta buliah, minta laku aja. Apa itu joleh? Selesai. Selesai lah. Double dah kau ni. Dek Uda Suki nan rancak kubua, cubolah dangai. Kanduang ibaraik alam-alam, iko gerek dinyo rancak. Sayang saketek lamah bingkai, indak jo angin naiak juo mah. Oneh. Tembak lah rudal. Samo-samo dah, ayo agak antri lagu stek. Kok jadi ya jatuh murai kok kan? Rudal mando murai lah, rudal. Iyalah, jatuh murai. Eh, lah duo kali tu lah, udah kecil tu, Bang. Ini lah duo kali tu lah, udah kecil lah. Buat maniang. Masuak lo SMS ka Radit ka awak. Abu ni SMS-nyo. Alah duduak situ jadi anguh dan tu awak. Ci, pasan ka Pitok, naiak tu Cici baliak, tolong imbau Uda ka Radit jo pantun tadi. Ado, Ci. Kati lah dah. Selesai dah. Cici di siko sudah tu, ndak baa. Uda ka Radit, ai. Amin. Makasih dah. Namuah bana dari kagasan urang katiku, nan indak ado, ado bana urang katiku, indak ado. Ka Kurai Taji lai bana, ka Kurai Taji indak lalu, ka dalam pasa, dalam daerah Pariaman. Nan kanduang. Ci, Ci, caliak, Ci. Cici mado. Oi, namo bana nilai bapak sanang. Urang lalu nan tak ado. Macam isi pantun, bapasan Putra Batang ka Daite. Daite, tolong copek salasai urusan ko. Urusan rumah, urusan urang Solok. Ayo dah. Ah, tolong copek salasaiannyo. Lawak lah yang apa buat. Ah, ya, kan kau orang aku kuat lagi. Haji, coba, Ji. Lah, apa, Ji? Oh. Uda Ite, iyo bana sajadi Uda kiro ka Inel, yo, yo, yo. Abih si Uda ka Inel, caliak di Inel, madok, caliak-caliak di Cici ka Uda, yo. Iyo bana Cici Uda agai pado Inel, yo. Baitu pasan Inel, yo. Badai teh. Gayo sabuik, kato jawab. Udah lah, kamu kos sakali. Kaki sakik. Nampak cinta, yo. Kalau nan itu, ambiaklah dek Inel, oi, ai. Dek denai puas pusako nan paralu. Sajak sanjo denai katokan. Kok indak bana dapek pariuak baru, iko kan lai kancau usang indak barapi angek juo ai. Oh, agak jadi itu. Ada awak dek katonyo, itu panyakik. Ilah, ini keceknyo cangkongak, yo. Dek akak paralu pusako Daite. Dek Inel yo pertanggungjawaban nan paralu, yo. Cuma kok bajadi akak nanti jo Daite, bulan madu ndak ka Batam lo, Kak, caknyo, yo. Ka Konduang, ka Bungkuah, tenang. Ka Bungkuah. Bialah ka situ. Udah pai sorang dah. Kalau pai sorang, yo ndak konai dah. Tapi kalau lah rami-rami, pado bulan madu ka lubuak bulan. Bialah denai yo ka bungkuang. Izin ka karadik tu buliah ka bungkuang. Ah, iyo. Ndak, aia tajun di bungkuang tu bana, buek je aianyo, yo. Oh, baa, mantap. Ji, ko pasan Daite ko jo Putra Batam ko, ayah. Kok yo ka bungkuang kito bulan madu jo Daite, Ji, yo. Yo minta izin ka Bang Karadik dulu, ayah. Indak, tuan toko di situ. Badak Karadik, yo. Gayuang tolong sabuik, kato tolong jawek, yo. Baik, iyo jawek lah, yo. Jawek, jawek, kato, kato. Lai katenyo tu dah datang juo ka, Wak. Anu lah kena apa, boy. Yo, apo yo? Jadi, cuma ngatai aja ko. Nak kalau loss. Anu loss. Rugi ni. Eh, dah, Junan. Oi. Kalau si, ya rugi ni deh. Iyo. Rusak nak ATM deh. Yang boleh ujuan. Dek, udah karadik jawek lah kini, dia. Nak jaleh bana kami mandanga. Bialah dulu denai basaba. Asa niaik Bang Iti lai sampai. Beko awak pulo duduak baduo. Danga dek uda malam kini. Lah banyak oto Bang Iti banaiak-i. Kerialah karolalah. Dapek kijang saparo pakai. Iyo, kijang uda lah. Gak payah ati maninggakan danyuik masinnyo nan manggiloi. Oh, anu, nan kanduang. Jawab Bang Karadik, yo. Dia cinu jawabnyo, ayah. Sungguah suci, kanduang makanan taurih ka kami, nan basamo nan bapitaka, jo pititi nan di balai. Pantun Garda 68 juo, kan? Hah? Sajangka ketek dapek panahan, ujan inai buliah bapui, palua di kayu dapek dibali, di mano sajo haragonyo, indak doh maha kalau dilipek. Saganggaman makan tampeknyo lai indak ado. Oh Tuhan. Up. Papanjangnyo lagu iko sudah Inel sampai lai si pantun ludiak, ya. Cuma pasan Daite, kateh cici baliak, ya. Pantun tu kada nampak lapan. Sabalun kasiah Daite urang Putra Batam, oi. Sabab salari salamo kan iyo kan, sampai lapan itu nah. Kok tibo di kompor, di kompor hot itu deh. Gamang bak raso ka bajawek, jatuah bak raso ka tatanai. Kok nyampang badan denai ngilu jo paniang, lah nyato kanduang ka paubeknyo, di langik bana datang panawa. Ubek jo nan lain dek ampuang denai kandakan sampai kini tak kunjuang cegak. Banyak bana pambayar den Daite. Beko jan salah ubek buang beko, yo. Ampia angkek parang jo lintau buang, parang jo anak rajo Cino. Ubek lakek pantang talampau, dukun maubek mati pulo buang. Bialah denai manjawek pasan ampuang, oi. Kandak nak samo lah kami baiak, bangen pariak rusa bamanduang juo. Oi, jikok itu dek ampuang kanduang tanyokan, oi, panyakik lah agak ganjia, tambah diubek naiak bisonyo, oi. Nan di Batu Balang alun babalikan pokok. Di situ ka babalian pokok, di sini lah, Dok. Pantun tu kan tak apa. Pasan Putra Batam di Daite. Hai, hello. Di Taeh. Abang iti nan rancak tubuah. Di Blok M dah. Di Parik Dalam. Ai, gajah, ai. Tasabuik gardan ampek lapan, bulek gadang basayok pulo di dalamnyo, bagigi pinang, bagigi jantuang, ado pulo kok minyaknyo. Tak buliah kurang sabab kulahar, baputa taruih kok tadanyuik, opor kaduo lamaik sambuangan, ka bapiua kulahar ujuang mangiti di guguan. Nan akan duo. Pulang, pulang. Banyak pulang. Bara rasaki. Lah ujuang di guguan. Sampailah pantun cici lu kecek Dasuki, tikam lu dek rang taram dak sadabu rita, ya, pasan Dasuki, ya. Gagah tagaknyo sakian tanah. Salam dah, salam dari Pagurau. Bulu rancak kukuak manggilo, acok tabaok ka galanggang, taji runcing susuah babiso, babatang suruik ka balakang, oi kok lawan batampin taruih, kalah jo manang tak dikana, tiok badunia tiok sato. Lah payah badan manangguangan, dicotok-cotok malawan juo bangiti ai. Onde. Manakan buah. Tikam dari ta agak sanabu, pasan Uda Suki, ya. Lanjut, ta. Oi, nan ma bana nan Uda Suki, ya. Lah rumik denai mangatokan. Nan di tangah, Uda Suki doh tu, ya. Dek Uda Suki rancak kamari, ado ciek kami bisiakan. Di siko bana ati tabedo, awak batamu agak sulik. Uda Suki baraik oto kini, awak rancak pakai karoke, barabuik urang ka manumpang. Sayang dek sopir lah baumua, kok dapek supir samudo kami, indak bagigi naiak juo. Ande. Agak muko Dasuki, yo. Dasuki, yo. Nan ma Dasuki, yo, yo? Nan batigo ko nan ma Dasuki? Nan di tongah nan salah munak, yo. Oh, ah? Rita lah, yo, dia, yo. Dasuki di tongah tu dia aja, yo. Uda Sukinan ketek renceng. Yo ketek renceng. Payah tasanduang, ampun sanduang. Uda Sukinan ketek renceng. Awak batamu agak sulik, dicari bana ka panuka, pintak jo pinto ndak ka dapek, dek Da Suki dan Karmela, bialah umua jauah babeda, nan dek cinto sasuai juo, surang babini, surang balaki, kiamaik dunia den nantikan. Onde. Elon, tai, tai. Uda Suki ai. Terima kasih. Terus yo naik ada, Da Suki gaek pulo yo. Oji aneh lah, yo tambuahannyo. Iyolah, panjang lagi tadi palayar Da Suki, kito minta agak baliang. Manjalang kandak Pujil, lah diangkek dulu kandak dari Pitok, jo kawan-kawan Bang M, Pari Ero, Kak Yarni, yo. Ado Uda Karipia dari Limbonang, di lagunyo Tali Lapuak, yo kan? Wo kan? Kan? Wah, tapolok tu orgen gitu. Iya. Tali Lapuak lagu kan, Tali Lapuak, yo. Op. Salam dah. Kasih lah datang di live kito dah. Yang nampak lewat dari Putra Koto Tinggi, urang sampai di siko dulu, Bang Doni Toke Ikan beserta ibu, ya, beserta ibu, ya. Terima kasih, kami lapeh jati nan suci, ya, muko nan janiah. Selamat jalan kami ucapkan, ya. Tibo kan ndak baa tu, ya. Pulang ka ma ni, ya, Bang? Kan Koto Tinggi tu kan? Koto Tinggi. Ni urang gilo ulang, eh. Ah, iya. Nyampang nak tibo ikan. Yo, pion apa? Ete jauah pulo kali daki untuak mangiang, guru sampai siko dulu, ya. Terima kasih, pion apa? Selamat jalan kami ucapkan, ya. Yolah, kato kelek Tali Lapuak, ya. Sudah tu, kandak Pujil Piliang, lagunyo Bang Radik, Cinto Pamainan Urang. Tacinto Pamainan Urang. Tacinto jo bini urang namo tu. Ado minta lagu juo, Bang. Lagu Bujang Lapuak, ya, ko deh. Marasai dah malam ini, Tagak, eh. Hah? Marasai dah malam ini. Risau lai, hai, Singkarak Koto Tinggi. Nan sumangi. Ya, sabar dah, anti lagu dah. Cupak di kaki Gunuang Talang, kasuak ranah batu banyak. Di sinan kampuang jo nagari. Awak siapo nan ka maubek, sakik siapo nan ka maubek. Nasib sarupo jo tali lapuak, ndak mungkin dipakai ka pangabek. Dek pintokan jodoh awak jo siang lah olah lai, datanglah juo dek karano musim manyabik. Hai, halo. Om, ya. Sudah mulai ingat kata, papanjang lagu dek Bang M Bari Eroh, ya. Layu sudah namo Bang M Bari Eroh di ujuang pantun, ya. Lanjut, Nel. Cinta Leh ya, pesan dari Bang Fairuz, Putra Batam ya. Putra Batam. Ulang sabuik nikah baulak baliak ya, tapi sabuik madok ka payori teh. Kata, baju pasan Bang Fairuz ya. Kita. Terima kasih. Terima kasih. Lah, manjalang kandak Bang Bujil Piliang, patah dulu dari Bang Fairuz, Putra Batam di lagunyo Bujang Lapuak, ya. Bujang Lapuak dia. Ah, ya. Sudah tu baru kandak Bujil Piliang jo kawan Bang Karadik di lagunyo Tacinto Pamenan Urang. Carito bini urang namo tu, ya. Bujil, ya? Ya. Hah? Kito kupa benang tu. Ini apa ya, tukang gitar sih ya? Karadik tu, gitar, dah tu. Siapa nyo tu? Ujang Termuak, ambil nada lu. Pisang ni, leh. Pisang. Kami sarombongan, gurau sampai siko untuak mangiang, talantuang ka naiak, tagisia ka turun, maaf diminta banyak-banyak, ya. Terima kasih Bang N Pariaroh, Kak Pitok, Kak Yarni, Uda Karipia. Kami lapeh ganti nan suci, jo muko jadi selamat jalan. Tuan rumah minta kami ni ka dikulek-kulek. Ah, tu. Raga-raga gai, kue gai. Raga-raga mencret pada ni. Pisang ka pisang, takuik pisang. Boleh, boleh dah pisang. Mas Wandi, itu lagu kini tu, Bujang Lapuak. dikasiah-kasiah dek Bang Itir tadi, ya. Turunlah sebentar, ya. Mana, Ci? Mana bunga, ada bunga. Ha. Lari kan. Lari kan. Asa bani sinamang ati, denai langsuang turun malam ko. Malam ko. Jan sampai bani sakik, payah denai we mau belo. Kok ka berang, kok ka bongin, namun manitih den sayang juo. Kok ka berang, kok ka bongin, anak di batu balun ka lahia pulo. Iyo kampuang Raite Badiri, labuah masiangnyo aliang sajo. Banyak-banyak pitih udah cari, seperti batu balang ka mambongkar pulo. Kok ka berang, kok ka rami, ada pitih nan sayang juo. Kok ka berang, kok ka rami, nan cinto denai baru batido. Iyo, tarok. Sampai sinan. Iyo, salah. Kok ka berang, kok ka bangih, den saba sajo lah malam kini. Kok ka berang, kok ka bangih, saba sajo den malam kini. Danga dai tegak sana. Karena sayang pun tetap, tetap culang dek saya. Mako dari sajo udah merekam dia. Insya Allah iko viral nanti iko. Ya. Karano dulu Abang Fairuz Kota nyo merekam lagu Taluak Rengah, ya. Waktu itu memang ado urang subarang aia dulu, ya. Tapi viral lagu tu kini, ya. Lah labiah baribu urang manonton tu, ya. Tengok ndak, ya, Taluak Rengah tu, ya. Malih dah tu aja. Ulang dah, ya. Disayang urang tangguh Bang Fairuz Kota itu. Bang Fairuz dan Nabila, sayang kita sajak dulunyo. Ribut bana wai jakui uda, bisa manyuruak wak di dalam. Memang itu dah nan taraso. Kota Merah, kota bacarai, namun dengan kesayangan. Makasih, Bang Raden. Itu baru jangguik nan bacaliak, nan lainnyo sacaliak laku pulo. Kok disabuik tingga baliak, nan sayang bari dek bagarah sajo. Kok ka berang, kok ka bumi, pai baunjuak di jo pisang sajo. Kok ka berang, kok ka banci, namun tenang lai sayang juo. Alah baunjuak di jo katan, pai pisangnyo ai indak ado. Acok litak ai sudah makan. Sudah makan. Ai caliak sai sambana iko. Minta pisang. Permisi ya. Permisi Datuak Mengiang. Ari Lampia sangat tigo. Gurau sampai di siko dulu ya. Terima kasih Uda Sugi ya. Kami lapeh di ati nan suci, muko nan janiah. Selamat jalan ya. Lanjut, Ci. Abang Fairuz jo Putra Batang, sampai sudah gurau didanga. Alah ko balanjo baiti siangan, pai ka pulang basurak sajo. Kok ka berang, kok ka banci. Alah, alah. Duo lai, duo lai. Duo lai. Kok ka berang, kok ka banci. Namun muda dan cinta. Ya. Tapaso baraja cici, tarbatang namo yang mati itu, ya. Ci, olah, Ci, ya. Duo olai dia siang dia muda itu, ya. Tapi malaki pulang beko lambek lagi oleh kampung. Ci, jangan sampai tolong Solok. Kan sampai sudah gini. Nah, lanjut, Ci. Asal dari baiti siangan, baliak ka pulang tak baa juo. Sayang babang iti ka disampaian, karana ampek den nanti juo. Kok ka berang, ka berang lah, kok ka bangih, ka bangih lah, namun muda den sayang juo. Kok ka berang, ka berang lah, kok ka banci, ka banci lah, namun muda den cinta. Sadonyo nan manggilo. Kok ka berang, dak alah, kok ka bani, baalah. Urang situ jo bangunan di ma bagurau. Kok ka berang, baalah, ka bani. Tarimo kasih, Nel, ya. Mandanga namo urang setuju, badarah muko panggunaan langsuang sakali, ya. Aja, Nel, ya. Pasan putar mata. Sayang saketek nomor lah kau neblok. Nomor lah kau neblok. Di ma urang situ jo bagurau. Jawek bangunan mana-mana dulu. Di siko den nekak kito mangko risau. Bakaradi lah co iko sajo. Indak adonyo ka muko, indak adonyo bapanjang bana. Kecek Bang Yunan, tapi lah dikecek dek Putra Batam tadi, ya. Nomor Bang Yunan lah diblokir dek anak dendang kasado. Mai ka tahu Bang Yunan deh, langsung jo dendang dia, ya. Abih tu jadinya, ya. Agiah, Nel. Cek nomor Eli tu, Bang, guna lah ya, dua, ya. Mangko awak ancak-ancak laku, sarupo dari teko. Bang Fairuz. Putra Batam, Inel Solok, lai ndak kasado nak den ndak mamblokir nomor Bang Yunan, bayo. Lai tingga ciek, Eli Lubuak Bangku. Alhamdulillah. Pulang sajo Bang Yunan ka Lubuak Bangku. Dek lai ciek tingga batu agaknyo. Oi, dek nai Putra Batam nan katuju. Nai marando urang mereka sadonyo. Kok ka berang, beranglah, kok ka bani, banilah, bangkarati, onde tapanjang bana. Kok ka berang, beranglah, kok ka bani, banilah, kamari bangkarati, kanyo pai maolah. Nah, kita putar lagi oleh kalian. Ditinggalkan dulu di lagu Bujang Lampung. Berikut kandak Bang Radik, Bang Pujil, ya, dia Pujil Piliang. Sarik dulu. Urang Solok. Lagunyo Tacinto Bini Urang. Pamenan urang, ya. Tacinto bini urang namo tu, ya. Luko rasonyo. Nadanyo. Kok raso. Ah, tu, ya. Maharnyo kasiah jo sayang. Sampai habis ni rekam ya? Hah? Sampai sudah malam ni rekam. Apa? Sampai sudah malam ni gurau. Iya. Maka Bang Adi. Indak ka bagumpa urang mah. Tu ada acara awak di awak, alih lah ya. Nah. Inilah lagu Muara Cinta. Biar kami yang menyanyikannya. Aku di sini, oh, kamu di sana. Jangan lupa besok kita ke mana. Sabanta lai, urang salasai, urang jarang pulo beko pagi. Awak nan cuti, urang nan sampai, jatuah manjantik lemak di dunia. Juaro cinto di Pantai Padang, maligai cinto langik di aia panjang. Dinaikan cinto buayo gadang. Bahagia udah dia dengan masalah. Inilah dia anak-anak muda. Jadi dia bahagia di pasang rumah ini. Kok ka bacarai, bacarai memang. Kok bilang duo kapan nanti. Terima kasih. Di Mopinyo terima kasih tu. Hah? Habis lagu, aleh putar batang. Hah? Tak lagu je lah, yo, apo lagu je? Pulang. Ada lagu lain dah. Ada, ada. Ada, minta je lain. Apo macam? Tu? Dan orang ketigo lah je. Yo, cek lain. Cek lain tu. Ah, cek lain, ya. Ah, lagu putar batang. Denai urang katigo. Lah, lagi DJ. Denai urang katigo, ya. Lagu urang Kubang, oh, nah, minta ombak. Anjing. Nah, ada urang awak leh. Ini awak ni perhatian ni mah urang dah. Jangan. Kalau perhatian ni jan manangguang. Jan dipikian urang. Jan dipikian urang. Ini omak ni dah, ni satu ni dah. Lagu urang Kubang. Kangen amaknyo dah kan. Kecil lah Kubang. Nyo minta nomor WA tu. Nomor WA dah itu. Boleh dah. Cuba lah pegang tangan ni. Aleh lah tu. Cik, cik. Boleh nyunyuk ke dia buat biar boleh dah. Kok dicaliak urang, yang mana urang tu dah bafungsi gitu. Kok dicaliak banitih, sabantuak gadis. Ah, jalan subuah lah, jalan subuah lah dah. Lah. Alah. Indak ado nampak lah ya. Ado itu, ah. Ya, karano pemain keyboard bisuak siang nyo ka main lo di siko kan, ya. Organ Delta akan live lo siang bisuak di siko. Ari lo kek katigo, ya. Ya. Alah, patang-patang, gurau kito sampai siko nampak dulu, ya. Karano bisuak pagi, bisuak siang, pemain keyboard akan basosok pulo di siko, ya. Dengan artis-artis biduan Delta bisuak siang. Salamo kito baurau tadi, kok ado pantun kami manyeso, saluang jo orgen kok batingkah, tukang oyak kok nan salah, ya. Karano tuan rumah akan marapikan tenda-tenda ko baliak, ya ndak? Alek takah mangarami lo bisuak, bah. Jadi, untuk itu, jan kito bajadi ubek puji, ya. Karano bisuak kami jauah pulo ka Kampar, ya. Dan Rita bisuak nyo ka Dharmasraya. Cici masuak Maninjau, ya. Ha. Si Rafli ka Guguak Pariangan, kan? Ka Singgalang, ya, Singgalang. Ya, ka Singgalang, ya. Jadi, itu, Putra Batam sadonyo, yo, Bang Ite. Tangan malam ini. Barela-rela malah awak di pagi kini, bamuoh-muoh malah kito. Kok lai tacinto jo urang Solok, silaulah baliau ka Biaro, yo. Itu nancak tu bunyi. Apo bocor tu? Kalau tacinto urang Solok, silau ka Biaro. Oh. Tacinto jo urang Solok, silau ka Biaro. Disilau dek Daite ka urang ka Biaro, yo. Yolah lah, yo. Amuan maaf, Daite, kito nyo bagurau, yo dak? Dapek digurau, abih digurau. Ah, itu dia. Untuk itu, gantang di bodi Caniago, cupak di koto urang Piliang, dunia abih akhirat tibo, labuah luruih jalan basimpang, awak ko tidak saamalan. Jadi, babisiak Inel Solok sabanta ko Daite. Kok lai tacinto Daite isuak jo urang Solok, caliak wakatu bulan 14, bukakkan pintu jandela babulan dek. Layangkan pandangan ka idarat, cucuakan kariak nan bapalun, posan dek Daite dalam roik, rang Solok manyauak dalam batin. Baitu wana tu andak jo. Alah, alah, dah. Kan baitu, Nel? Ya. Kain ganiah usah dipakai, kain palakat rancak juo. Di dunia kasih Daite jo urang Solok kok tak sampai, di akhirat kito langsuangkan juo. Hai, hai. Ah, baitu bana kan. Alah, alah, alah. Bagurau kito di akhirat. Panjang sarak lagi nyo, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, teman-teman. Assalamualaikum. Hah? Alah, tadi lah.